Timung Birik Lunse Timung arong Mohen Timung ahem kan plapla chomkan kapajutpon. Chomkan lake isi Karbi ajutang along kethenei ajutang lo lapen thireng vangreng ajutang pen ingthum damsi chomkan kapamanponlo. Lasonsi Mohen Timung ahem sitame tirim kemesenji aphan lapen chomrong me chomrongso kapaledun pameji aphansi arhiponlo lapen kan plapla sitame kanponlo. Bangso karhipon along bang 23 aphan arhiponsi monsam pen pajutponlo. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Kiru Live. Lake Bong Birik Lunse Timung arong lo, Mohen Timung ahem, kedamtang tarik 24 pen kepaman chomkan pen pini anti lo lasi, chomkan Karbi aron lake lo. Kita itu pini, laso chomkan tapi kepaman lo lasi, area ini kali lasi, area solo itu lasi la Ari asor achom pen alangtum kanghong mate kangthum atum lo lasi non kangthum atum atum neli kangthum atum atum ari atum